Иарбанзаалак азанааҭ азы адыррақәа реизырҳаразы акурсқәа рымҩаԥгара аҟаза имыхәозар иԥырхагаӡам. Урҭ еиҳагьы рҵакы шьҭыҵуеит аҳақьымцәа рзы, избанзар дара роуп ауаҩы иԥсҭазаара знапы иану. Санкт-Петербургтәи амедицинатә академиа ахаҭарнакцәа уажәы алекциақәа мҩаԥыргоит акушерцәеи агинекологцәеи рзы. Дара ирылахәуп Аԥснытәи ахшараиурҭақәа зегьы рҟнытәи аҳақьымцәа. Абри аҳақьымцәа ҳара ҳзанааҭ злаҟоу ала, аҳақьым акурсқәа рахь дымцозаргьы есҽны иара ихы аус адиулозароуп, изанааҭ аганахьала. Иахьа интернет ҳәа ыҟоуп, ашәҟәқәа ирхашҭуа иалагеит, аха зегь акоуп, информациа иоуазароуп ирзанааҭ аганахьала иҿыцу иҟоу. Убри аҟынтәи, нас, ацаны аара акурсқәа рахь ишьҭра, иахьа аҳәаанырцәоуп ҳа ҳзын Урыстәылаҟа рышьҭра, уаҟа афинанс аганахьала ахарџь рацәаны иаҭахуп. Убри аҟынтәи ҳара ҳгәабзиарахьчара аминистрреи Урыстәылатәи аминистрреи аиқәшаҳаҭхара ирыбжьарҵаз, убри иналаҵаны абас еиԥш иҟоу аконференциақәа мҩаԥаҳгоит. Алекциақәа ирзыӡырҩран иҟоуп 57-ҩык аҳақьымцәа. Абҵарамза 16 рзы Санкт-Петербургтәи амедицинатә академиа аҟнытә иаауеит даҽа гәыԥк. Ахшараиурҭақәа рҳақьымцәа рзы имҩаԥырго акурсқәа хыркәшахоит абҵарамза 25 рзы. Усҟан ззанааҭтә дырра змаҵзура иақәшәо ирырҭоит аршаҳаҭгақәа. Уи ашьаҭала Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аҳақьымцәа рзанааҭ ала русура ацҵара азин рнаҭоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.